Niduheñu buiti weyu, busugua numutiwa ábaya wéiyaasu lidan lubuidun liri Wabureme Hesukrístu. Chülühadiwa lumoun lǘrüwan aturiahani. Ani lidan aturiahani le uguñe, wayanuha luagu tisudini lererun Bungiu. Wayanuha luagu lisudini lun gayarabei lan wíchagun woungua lun taturiahóuniwa tura. Lidan burí le nadimureha hama numadagu, ábahei nariñagun houn lunti wíchagun woungua lun gayarabei lan wáluahani luwéirin agei irisini le tídanbei Sandu Bürütu. Según labürüdün chu tau Salomón, aba lariñagun: Ayumaha humoun kei layumahoun golu. Katei ñeinti golu, katei le gebegitimabei lidan ibagari. Achiaha humá tubügüri, liña, kei lachiahóuniwa pülata, kei láluahóuniwa pülata. Numadagu, lau saminaü lira, lagunbirahañadiwa wügüri lebei lun gayarabei lan wéihinun lererun Bungiu keisi tiñu agei saminaü to lemegeirun ubóu wügüri lun libagari ani lun lawinwandun. Ka uagu nagúara tun liñu agei saminaü? Lugundun tídangiñe liabin lichú au. Tuguya adügüboun lun lasubudiragun wügüri lungua, ani lun lasubudiruni ida luba lan lamufurun lidan ibagari lebei. Maneimebei lichú lau aban wügüri anhein masubudirun luáguti Bungiu. Niduheñu, gawati waganbun luagu lichú au, gawati waganbun hawagu wügüriña ha haneimeti hafaragadagun houngua lidan bürübünun katei. Gama lumoun, anhein wamisuraha lichú au según lererun Bungiu, tariñaga Sandu Bürütü woun aba lan gürigia chun tau, ligía lan le íchubalin larihin luagu Suntigabafu. Mítarati giñeti lichú au le ñǘbinbei tídangiñe lererun Bungiu keisi lichú au le warihibei ubouagu. Lugundun lichú au le warihibei ubouagu, dísegüdaügü lumuti wügüri luéi Lubungiute. Anhein lichú au le ñǘbinbei tídangiñe Sandu Bürütü, yarafagüdaügütima lumuti wügüri lun Lubungiute. Ma luwendea, chóu numuti gúndaaba lau lira. So, lun wafaragadun lau aturiahani lebei, busentina nagunbirahani huadarun hani Sandu Bürütü. Tidan líburu to Adügaü, kapítulu 2, bersíkulu 22. Walirali bersíkulu le lau saminaü le, lugundun lidan ligadürü aturiahani le lunbei wadügübei lan lidan éibaaguni lebei, wagararaguayaba lun walirubei lan bersíkulu le. Lugundun lidan ligadürü aturiahani, wayanuhaba lubügüri lisudini warufudahan lau lubuidun, lau lísurun, ani lau liricha. Wéiyaasu le uguñe, uguñe wayanuhaba luagu tisudini lererun Bungiu luma tarufudúniwa kei tubéi. Gama lumoun, nexi wayanuhaba luáguti lubuidun arufudahani. Ani lubuidun arufudahani le lunbei wayanuhaba lan luagu, dipeniti luagu larufudahan Wabureme Hesukrístu. So agunbiraha nahu lun waliihan. Aba hederegeragun houngua lun hafurendeiruni le harufudahabei apostolugu houn. Márügüdün wabéi sun le lariñagubei bersíkulu le. Gama lumoun, busentina lun nagunbirahanibu agahabuda lun saminaü. Ka saminaübei? Íchaguni únguaü o ederegeraguni únguaü. Ka un lun furendei? Gama lumoun, furendei le uágubei layanuhan, mámati furendei le ñǘbinbei lúmagiñe ubóu. Aba lariñagun lun harufudahan apostolugu. Aba tíchagun ligilisi lánina furumiñeti dan o furumiñeti sigulu tungua lun tafurendeiruni arufudahani le harufudahabei apostolugu. Gama lumoun, arufudahani le hásügüragüdübei apostolugu, mama hani. Arufudahani le hásügüragüdübei wügüriña ha hafurendeirun lúmagiñe Wabureme Hesukrístu. Ligía íchugubalin gafu o dugumendu lánina arufudahani le houn. Lidan Matéu kapítulu 28, wareihere tugura buga ru lan Wabureme Hesukrístu beresegun tun ligilisi. Danbei wagumeserun lau furumiñeti aturiahani, adimureheina lubügüri tisuini ligilisi luma agúaruni le ladügübei Wabureme tun. Aba wadeiruni ka lan tidasibei. Aba wafurendeirun lubügüri gadasi tan ligilisi ani hafu lan tíchagun tungua lun tidasi. Madügüntiña apostolugu amu katei luéidigiñe hagunfulirun lau gumadi le líchugubei Wabureme Hesukrístu houn. Tugura buga adimurehatiwa giñe hanarimeti lan tafaragadagun ligilisi lánina furumiñeti sigulu tungua, ladüga tíchagun tungua lun arufudahani lebei. Uguñe, wadimureha tuagu lererun Bungiu. Wadimurehaña luagu tisudini. Wadimurehaña luagu tisudini tura. Gama lumoun, siñabei nadimureha luagu tisudini lererun Bungiu, magunbirahaga nawa furumiñe lun gawarabei lan wadügüni le lunbei wadügüni. Gagudarügitima támuga dimurei to wadan. Numada, masubudirúdügü bubéi lugundan Wabureme, anhoun maliiba lererun, anhoun masubudiruba lererun, anhein uagunfaranda bani le lariñagubei bun uguñe. Gíbeli naganbun saragu hádangiñe wábirigu náluahañein lugundan Bungiu. Náfaguña lun gunfuranda nani lugundan Bungiu lubani bagei. Náfaguña lun nasubudiruni ka lan laransehabei nubá. Ani gunfuranda numutibu lidan bariñagun báfaguña lan lun gunfuranda bani ka lan laransehabei Wabureme bubá. Gama lumoun, anihán aban inarüni le nanügübei ariñaga bun uguñe. Rúguaba bungua uguñe. Deregeguaba bungua uguñe. Mámati libe le adüga wamaalibei danmeme. Lugundun luwuyeri burí ederegeraguni ungua le uágubei wadimureha libe giñe wéiyaasu, wadimurehaña luagu líchagun gürigia lungua lun beresegun tani ligilisi, ani mama líchaguña lungua lun aguaruni le ladügübei Wabureme lun libagei. Masusta láadibu le nariñagubei. Mama nariñaguña bun maguarugidiwa lan lun wawadigimaridun tidan ligilisi ani tuagu ligilisi. Aganbabei le lunbei nariñaguni bun. Hafu gunfuranda wamani, hínsiñehabuti lan Aburemei lun gaganbadi le léihibei lidan wabagei, lin furendei le gáhabuhadiwabei lun tídangiñe lererun. So furumiñeti katei le lunbei badügüni, bíchagun bungua labu lérehan Wabureme. Bederegeragun bungua lun arufudahani le, lun furendei tánina lererun. Ayumahaboun lererun Bungiu kamá lubuidun wagei alagan le füramasewaalibei bun lidan ibagari lebei. Ladüga seriwihabutu. Ani busentina nadimureha luagu fiu katei le lunbei líderagubadiwa lan, luntima gunfuranda wamani laneime tisudini lererun Bungiu. Tidan líburu to Sálumu, 119, bersu 150, lariñahare ítara: Harunguagüdati lanichigu bererun, arufudaha ligía houn gürigia ha lóuguati hanichigu. Furumiñeti katei le nabusenrubei nariñagun bun, ru tani lererun Bungiu. Durunguagüdatu, harunguagüdatu lau gürigia. Ida liñati ligaburi tarunguagadagüdün lau wügüri? Harunguagüdatu lugundun aban tima ganichigu lau wügüri. Anichigu mini lan hulili lan lufurendei gürigia lubügüri ibagari. Mámati hulili lan lufurendei lubügüri aban katei. Lugundun gíbetiña gürigia huliliti hanichigu gama lumoun lubügüri aban solo katei lidan ibagari. Pero tarehire dimurei to, tisudinibei lan lererun Bungiu ladüga harunguagüdatu lau gürigia, arihagüda tumuti, adügatu lun ganichigubei lan. Mama luboun aban katei sino luboun ibagari kei neinguni bun. Aba lasubudiruni wügüri ida luba lan lamufurun. Aba tasubudiruni würi ida luba lan tamufurun. Lanagagiñe lira, niduheñu, sun wagía lábugiñeñadiwa buga luburiga. Lubaragiñe wachülürün lugudinoun Wabureme Hesukrístu. Lubaragiñe wáharun lun lidan wabagei, féridi-guña waña. Ka tidan waferidiragua? Ka wügüri adüga lumuti le líchugun laritagun lun? Badügüñein le líchubei baritagun bun guentó. Babasihaña ligilisirugun, aganba bau lererun Bungiu, gumesedibu adüga katei turageirugu ligilisi, gama lumoun másugili búaradagun lun magúaruni le ladügübei lun biwinwan. Mámagili Wabureme arúeihañein. Ligía tariñagubei dimurei to lidan lan wíchagun woungua tun wáluahanu dimurei to, lun tuguyaba lan tébuna wawinwan tuagu weyu, harunguagüdatu bau. Arihagüda tumutibu buidu. Subusiguagüda tumutibu búnuagua. Adügatibu katei mama ladüga beihini hadügüni hibe agei, sino buguya guánarügü aba basubudiragun bungua. Anihán le wasubudirubei lidan chumagü kei convicción. Rutu lererun Bungiu convicción lun wügüri. Rutu lererun Bungiu convicción tun hiñaru. Mayanuhatibu keisi guéwegiñe águyuguagüda le hariñagubei amu, lidan bayanuhan ladüga babagariduña lan, lidan bayanuhan ladüga chülühoun lan lererun Bungiu lidan bibagari, dun tau banigi, adimurehau bun. Gunfurandubalin ka lan tisudinibei. Ani abuha abagarida, abuha awinwanda, abuha adüga katei le ñaha madügübagili. Niduheñu, aban katei le lunbei wafurendeirun adügei luagu weyu, lun wíchugun woungua lun waliiruni lererun Bungiu luagu weyu. Fánreinba dan, anhein madügünba binaafin giwa, adügabei amidirugu. Gama lumoun, áluahabei dan ligía lidan bibagari lun baliiruboun lan lererun Bungiu. Mosu wagumeserun desarrollar iseri luwuyeri katei burí le súdini meraüti. Tugura buga ligilisirugu, aba wadimurehan luagu gantan ligilisi cristiana cultura. Ani hafu lan tíchagun ligilisi tungua lun cultura lebei. Niduheñu, lidan tayanuhan lererun Bungiu, aba lan hayarafadun gürigia lugudinoun Wabureme. Mama ladüga libe wayanun, sino ladüga harihini sansiguaü le lídanbei wabagari. Míchu lumutibu san lira asaminara? Súdiniti lun labagaridubei lan wügüri, tabagaridubei lan würi to afiñeruboun iseri ibagari le liábinbei Wabureme Hesukrístu, íchiga woun. Libe agei wéiyaasu lóuguati larihíniwa iseri ibagari lebei, ladüga le, niduheñu, gudemeñu waña lan. Gama lumoun, wagudemebei ladüga le lilougua wíchugun woungua lun taliirúniwa lererun Bungiu. So, taliihóuniwa lubeiti lererun Bungiu aban lídangiñe katei le lunbei wadügübei lan luagu weyu. Lunti furanguna lau le, sügüti dimaasu, sügüti bürübünun weyu, maliiruga wamoun lau buri busiganu nariñagei. Awanhein lan wádangiñe dei lachülürün lóurate damuriguaü, anhein luagu lubéi ürüwa nidin lidoun damuriguaü, o anhein dimaasu lubéi nidin lidoun damuriguaü, ligía weyu ligía nasubudiruni gana aban sandu bürütu. Kati nadügübei leiba ha dimaasu? Ida liña nararamun ligibugiñe lara weyu? Ida liña bageindagun luma katei wuribati le ñǘbinbei lidoun bisaminan? Anhein ariñaga tubéi seriwi tabu keisi idaüdinaü lun bichügü, anhein tibidiñe tubéi bun? Gawati bariñagun nun gefente ban. Gama lumoun gefenteti, anhein ibidiñe lubéi tayusurúniwa efentun bun, meseriwitu bun. Gawati gibe tan buma, ani añahein gürigia gantiña bürübünun colección tánina Sandu Bürütu. Gama lumoun álügüdabaña anhein subusi tubéi houn, ibidiñetu houn. Awanhein wádangiñe ni íbini aban texto turageiruguatu lererun Bungiu mafurendeirun wamagili. Lidan burí bálügüdahan añahein bürübünun wádangiñe ha barühaduabei dísirun wéibuga lun Wabureme ani ibidiñegili woun ha le lateredera furumiñetu líburu tani Sandu Bürütu. Ibidiñeti woun anhein tuguya lubéi furumiñetu boun, tuguya lubéi agumuhóuni boun. Awangua áluaha Ebanheliu lani Matéu keisi furumiñetu líburu tan Sandu Bürütu. Tuguya furumiñeti boun líburu tidan iseri daradu, gama lumoun mama tidan sun Sandu Bürütu. Awangua áluaha Apocalipsis tatati hagíawa Bíbülia. Ani tuguya agumuhóuni boun. Niduheñu, ligía lisudinibei lun gawarabei lan wíchugun woungua lun taliirúniwa lererun Bungiu. Katei burí le ariñaga náalibei. Tuguya wéigaboun fin, tuguya waniñaboun duna, tuguya léigaboun afiñeti fin, tuguya luniñaboun duna. Ánheinti márügüdün tídangiñe, ida lúbati deregubu lan? Ida luba laweiridun lau lubuidun átuadi lidan lafiñen? Laganbahaña bürübünun katei bóugudigiñe, laganbahaña apurichihani. Gama lumoun, mama lagoubadaguagüdüñein lira luma le tariñagubei lererun Bungiu. Aba buriti wíchugun arigei lun bürübünun katei. Gama lumoun, mama wíchuguña arigei lúntima le labusenrubei Wabureme lariñagun woun. Harungua gagüdati, tanichigu bererun. Ani arufudaha ligía houn ha lóuguabaña hanichigu. Átiñaña wügüriña nasubudirun ha mayanutiña, au meha aban hádangiñe. Mayanutina meha, maniñudügüniña, gama lumoun lúmagiñe nasubudiruni Nabureme Hesukrístu. Ani níchagun nungua lun nabagaridubei lan ibagari le líchubei lun. Gayanuhadina. Buinhalini yuma guenle lau dimurei. Pero ladügati mama lan dimurei le nian nuguanarügü, mama lichú nau, sino lichú lau Wabureme. Mama niyanu, gama lumoun lererun. Adügati lun ganichigubaña lan ha luaguabaña hanichigu. Anihán tadügübei Sandu Bürütu, chúguda tumuti wau. Arihagüda tumutiwa yagüroun meme. Ábaya saminaü rutu saragu igundani. Lidan versículo 11 aba lariñagun: Bugumadi nalagantebei lun súnwandan, ladüga ligía agundaragüdübarun nanigi. Gayaraati ru lan ubóu le saragu igundani. Gama lumoun, mama libei ugundani le líchubei Wabureme. Mama libei ugundani le tíchubei lererun Bungiu. Lariñahein: Abürühati ya, tuguya nalaganteboun. Lidan wasaminahan luagu alagan, wayanuhaña luagu katei gebegitimati le lígirubei aban úguchili houn lirahüñü. Ani ru lumuti Suntigabafu luweirin agei irisini le gawara wabéi adeira ligibuagu sagau lebei. Atiñadiwa wádangiñe íchutiña wasaminan luagu seinsu, ligía lan luweirin ageibei alagan. Gama lumoun, según hariñagun bürübünun gafurendeitiña, furendei le gayarabei bígiruni houn birahüñü, ligía luweirin ageibei alagan le gawarabei bíchuni houn. Ani Wabureme, ligía aban lídangiñe arufudahabalin katei burí le. Saminaü le mama hasaminan wügüriña, lisaminan Bungiu. Ani aban saminaü le buinti lau lichú au. Bugumadi nalaganteboun. Ani lariñahein wügüri le: Óubura numuti alagan le lun súnwandan, ladüga ligía agundaragüdübalin, ligía iñurahabalun nanigi. Bugundan ligía lérebei nibagari. Pero hanarimeti ti secreto le ya, niduheñu, arihabei halíagiñe lan liabin ugundani le, tídangiñe lererun Bungiu. Halía ladeira ugundani. Anirein oura lánina crisis lidan nibagari keisi afiñeti. Gama lumoun, éibaguadina tidoun lererun Núguchi, mámarügü áluaha aban óunabuni. Ladüga lidan lan nalirunun, naganbuñein lumalali aliroun lererun nun, laganbagüdüñoun nun. Ani dimurei to aba tachibunina, aba tagaranihan lun naritagun, aba tagaranihan tun nanigi. Anigibei to ménrenguboun lun tasandirun. Wanigibei to ménrenguboun lun gawarabei lan teresibirun buleseiti lánina ibagari lebei. Lererunrügüñoun Bungiu gawara tachülürün lun gawarabei lan tagaranihan tun. Numada, magaranihabei lererun aban gíbeti anun. Magaranihaboun hererun chútiña au. Magaranihaboun hererun burú. Gawarabei hariñagun bun nihanti, nihanti, nihantiña. Gama lumoun, adüga wamá aban daradu. Hóuchabei katei le hóuchañahabalibei. Pero agunbiraha numuti buguya lun bóuchunu lererun Bungiu uguñe. Ani lun barihini búnguarügü, anhein ninarün lubéi le nariñagubei bun, tumoun niyeeni tan. Pero ariñaga aban katei bun: Úati ni murusun iyeeni tidan lererun Bungiu. Sun le tariñagubei inarüniti. Ani ánhabu íchigei budan ligiñe búniwagua lun ladimurehaba lan Wabureme lun bibagari uguñe, basansiraguba. Mama dibume tuguya meme, mama dibume ligía meme. Lasansiraguba bürübünun katei bida. Agunbirahabei Wabureme lun gawarabei lan gafaran lan dan biwinwan. Híruñu biña, bulesei láadibu ibagari. Lǘhadibu áluaha ugundani, áluahabalin lidan fedu, áluahabalin lidan paranda, áluahabalin hadan wügüriña, áluahabalin hadan würiña, áluahabalin lidan ubóu lebei, lidan bürübünun fedu, áluahabalin le ñein lumuti, gama lumoun madeibagili ugundani. Adeweha lumuti Wabureme ugundani le bun uguñe ánhabu agahabuda lun. Aba wayubihóuniwa, niduheñu, áluaha óunabuni lidan ubóu lebei, ani móunabagületi ubóu le wau. Átirahadiwa wádangiñe bulesei láadiwa ubóu, gürewei láadiwa ubóu. Ani mígirunti ni kata buiti lárigiñe. Wásura lidan ligía meme, gudemei lárigi gudemei, lamiselu lárigi lamiselu, ümi lárigi ümi. Ábanmeme hawuyeri umadagu wadeirubaña. Ábanmeme luwuyeri igibu. Ligía meme dimurei. Agunbiraha numutibu lun basansiruni bani fiucha uguñe. Afiñereina luagu Wabureme Hesukrístu keisi áfuridagülei le ñǘbinbei 2000 irumu guentó lun gayarabei lan lesefurunibu lídangiñe gádagutibu. Madeibubei ugundani le lidan sun katei le badügübei. Átirihaña würiña féridi hamaali hémeri. Átirihaña wügüriña féridi hamaali hémeri. Áluahaña habuinchagüdüni málaguati lánina habagari, adügeina bürübünu katei. Agamaridagua bóugudi luéi marigei, íweruha, áfaraha, adügei le, adügei lígita, amarasuha. Ani hásura súnwandan lidan durumadei. Lidan turóbuli hámawagua, lidan güraguati hama haduheñu, lidan turóbuli hama sun geyegutiña hau. Halíañein turóbuli? Mabusenrunti mafia ni kata buiti bun. Pero füramaseti Wabureme katei buiti anhabu íchagua bungua lun uguñe. Lubaragiñe wásuna aturiahani lebei, aniraguya biama saminaü le nabusenrubei lun wagahabuduba lan lun. Rutu lererun Bungiu ugundani. Pero ariñagati giñe woun lidan meme kapítulu lebei, bersíkulu 11, areidataniwa lererun Bungiu. Ka uéi tareidawa lererun Bungiu? Lidan waliihruni bersíkulu libei, aba lariñagun woun: Areida naali bererun tidan nanigi. Halía láluahan Wabureme ubaraü tidan lanigi wügüri? Lun mafigounhan nan bigibugiñe. Areida tumuti lererun Bungiu wügüri. Areida tumutiña lererun Bungiu gürigia luéi hafigounhan ligibugiñe Wabureme. Numadagu, ariñaga naali amu dan: Figóu mini lan bacharun, figóu mini lan badügüni le wuribabei. Ariñagatina buga giñe, úa lan ni aban wádangiñe asaminahati katei buiti. Luéidigiñe katei wuribati. Ani katei wuribati le wasaminahabei, óuseragua lumuti Wabureme. Ligía nariñagubei bun gafigoun ban. Gafigoutibu, mama ladüga águrahóuadibu lan lidan figóu. Gama lumoun ladüga ligía lan katei le badügübei. Katei wuribati le óuseragubalin biduhe, bíbiri, bumada, bupanan. Katei wuribati le basaminahabei. Anhein wuriba lubéi bun, wuribati giñe lun bibe. Anhein wuriba lubéi lun bibe, óuseragua lumuti Bungiu. Anheinti katei burí lubéi le wadügübei óuseragua lumuti Bungiu, so hafu wasaminahan? Kábati wasaminahan? Kaba uagu wasaminahan? Hafu wasaminaruni le? Anhein anihán lubéi kateibei, busentina nasansiruni. Mosu basaminahan luagu sansiguaü. Ida lubati basansirun? Masansirubadibu bábuguarügü. Gama lumoun, gawara lan tareidunina lererun Bungiu luéi nadügüni le wuribabei inarüniti le. Ariñagatina buga aba lan tasubudiraguagüdüni lererun Bungiu wügüri lungua. Rutu anichigu, anichigu mini lan furendei lubügüri ibagari ani lun ibagari. Anhein furendei lubéi lubügüri ibagari ani lun ibagari, mini lan basubudiruni ida luba lan bagunfurun, ida luba lan béibugun, ida luba lan badimurehan, ida luba lan bóuseragun bungua, bóuserunu bani weiriou, bóuseruniña birahüñü, bóuseruniña sun gürigia geyegutiña bau. Ladüga ínsiñeni lidan Wabureme, adügati lun beresibadiwa lan hau súngubei, mámarügü wáugua. Mayumahati ínsiñeni buiti sólorügü lungua. Masaminarunti solo luaguarügü, saminati hawagu súngubei. Lun lira wíchagua woungua, niduheñu. Lunba lira wíchagua woungua, niduheñu. Lun wasaminarun luagu sun katei le buídubei, ani lererunrügüñein Bungiu gawara tareiduni waritagun. Tuguyarügüñoun gawara teseriwidun lugundun tuguya wefenteboun lidan liabin saminaü múaraguti tuma lererun Bungiu. Lidan ládanhan mafia saminaü mabuiduti wíyeti wábulugun. Lererunrügüñoun Bungiu gawara tíderaguniwa, gawara tadüraguni sun burí saminaü le, gawara tébechuni sun liwía saminaü le. Ani lunya tareiduniwa lábugiarumani lidan aban lubuidun erereguni luma Wabureme. Lidan le asaminahaali lan nibureinti luagu lagamaridun aban würi, ani mama lúmari, mamaridugili tuma. O lidan le asaminahaadiwa lan lárigi warihin aban hiñaru. O lidan asaminahaadiwa lan hiñaru luagu aban wügüri le mámabei túmari, ani mama lan warumani. O lidan le saminaadiwa lan wadügün aban katei le mabuiduti kei nan burí íweruni. Niduheñu, Mama lúmagiñeti Bungiu saminaü lira. Gama lumoun, gabafutu lererun Bungiu. Ligíati tarufudubalin woun tuguyarügüñein lan gabafu lun gayarabei lan tadüraguni katei burí le. Mámati íderagóuerügütiwa lun wawandahan nun aban tadüraguni lererun Bungiu katei le. Tuguya wefenteboun, tuguya lefenteboun le afiñebei, tuguya tefenteboun ligilisi. Ánhabu ariagua bungua, ani badeiraguña bungua lidan aban igaburi le hénrenguti, básügüra luéigiñe lerengunga: Fagua buguya nibureinti, lǘhadibu éibuga luma Wabureme, ani abuha ligibugiñe lerengunga guentó. Basiñaraguña bungua ladüga aniha lan óuchawaguni, aniha saminaü lúmagiñeti mafia, achawahabu lun katei le wuribabei. Madadagaraba, ragüboun lererun Bungiu, yusuboun lererun Wabureme. Le buga lagumuhóun katei le lunbei narenguni bun, súdiniti lan lun wadourun lau furendei le lubügüri tisudini lererun Bungiu. Danbei le lóuchaguni mafia Wabureme Hesukrístu, Ebanheliu lani Matéu, ka lefenteboun Wabureme Hesukrístu? Ida liña lageindagun Wabureme Hesukrístu luma mafia, ka layusuruboun? Arufudahóuati ámiñegueina luwuyeri igaburi lun wageindaguba lan luma mafia. Gama lumoun, hafu wálügüdagun woungua ani ligía lubéi igaburi le tarufudubei lererun Bungiu woun. Ani ligía lubéi igaburi le larufudahabei Hesukrístu woun. Hesukrístu wayawabei lidan iseri ibagari le wanügübei. So, anhein ligía lubéi wayawabei lidan iseri ibagari lebei, lunti wafurendeirun lúmagiñe ani ida luba lan ladügüniwa katei. Siñati wadisedun níbirigu, siñati wadisedun namulen, siñati wadisedun nitu, siñati wadisedun níbugaña, núguchun, luéi saminaü lebei. Lunti wadigiragun ariha lidoun libagari Wabureme Hesukrístu lun wafurendeirun lúmagiñe, mámarügü lidan aban solo igaburi. Hafu wafurendeirun lúmagiñe lubügüri ida liña lan buga labagaridun lumoun lúguchi, ida liña lan lagunfulirun lau lisuini, ani ida liña lan lanügün aban ibagari úaraguati ani richati, hagibugiñe sun gürigia ha geyegubaña lau ani ha ariagubalin. Dagá lumoun lounwen, chülüti ligibugiñoun Pilatu, ani aba hálügüdüni: Anhein ligía lubéi urúeibei, anhein ligía lubéi asalbahatibei, ka lúnabagilebei houn? Ariñaga bali au lan. Lugunfaranda bani le labusenrubei Wabureme Hesukrístu, lariñagun ñein: Au ariawaseibei le lunbei hafalaruni. Au iyawaübei lánina iseri ibagari le lunbei hanügübei lan. So, Waburemeba Hesukrístu wamaistrun, hagibuagu sun maistrugu ha lúnbaña gamu wabaña lan. Asayahati au, ani gúndaatina hau bürübünun wügüriña ha aranse le añabaña Bungiu lun harufudahan woun. Gama lumoun, ariñaga bun tau lanigi asayahati. Ariñaga bun tau lanigi aban arufudahati. Yusu lumutiwa Wabureme lun warufudahan hun keisi wíbirigu. Humaistrugu wagía lidan Wabureme, pero mabulieida huméi, súngubei lan wagía, Wabureme Hesukrístu wamaistrubei. Óunabei wamouti buga álügüdahani to. Ka lóunabagilebei Wabureme Hesukrístu lun mafia, ka layusurubei Wabureme Hesukrístu? Uguñe aba wachubahóuniwa lidan burí fulasu le ñein lubéi wóundara. Aba burí wagúaragun béibati yagiñe mafia. Niduheñu, aba burí wádürüni íbini pisu le ñein wabéi, abugai mafia. Pero ka igaburi ídanbei ladügei Wabureme Hesukrístu? Ayusureinu lererun Bungiu. Diseba nuéi mafia, ladüga lunba Bungiu bíchiga uremu ani báhuduragua. Danbei layusurunu mafia lererun Bungiu lun guánarügü lóuchaguni Wabureme Hesukrístu, ariñageina lun chúguaba bungua yagiñe. Ladüga según lererun Bungiu, lóunahaba ánheligu lun gawarabei lan habayahanibu. Aba lóunabuni Wabureme Hesukrístu, móuchagububei Babureme le Bungiu. Ka layusuruba Wabureme Hesukrístu? Lererun Bungiu. Numadagu, níbirigu, súdiniti lun wasubudiruni lererun Bungiu. Súdiniti lun wafurendeirunu lererun Bungiu. Súdiniti lun wasubudiruni halía lan wararama. Keisi wügüriña lánina afiñeni. Níbirigu asayahatiña, níbirigu tílana ligilisi hafu wíchagun woungua lun le. Ariheina agañeiruni le wabihibei lídangiñe wíchagun woungua tun lererun Bungiu. So furumiñeti buga saminaü, ka wadeirubei ñéingiñe, harungua güdagüdatu lau wügüri. Rutu lawoun Lanichigu le lóuguabei anichigu, rutu lererun Bungiu anichigu. Lidan libiaman rutu ugundani, barütü ugundani lun le magundanbei. Pero barütü giñe ugundani lun le anügübei aban ibagari lánina talirúniwa lererun Bungiu luagu weyu. Ani gunfurandagüda tumutiwa ka lan lugundanbei Wabureme lun wabagari. Meredebadiwa adigiha yagiñe lun yágütoun álügüdagua woungua ka lan lagurabubei Wabureme woun. Numadagu, ánhabu áfurida, ánhawa áfurida lídangiñe aban fulasu lun lidoun aban, kaba san wamegeira? Wamegeiruba pasei, pero wamegeiruba mapa. Wamegeiruba wasubudiruni halíagiñeba lan woudin ida luba lan wachülürün lidoun fulasu ligía. Lererun Bungiu tuguya wániboun mapa. Sielu áluahabei. Gama lumoun, éibuguni le wanügübei, aban éibuguni hanina afalahatiña, ha lubéi háfagubaña lan, ha lubéi háfagubürübünun katei. Ani ariñaga naali buga, megei wamuti Wabureme Hesukrístu, ani ligía ru lau lererun woun luéi wafigounhan keisi gürigia ha ibidiñeguatiña hóuniwagua, lubügüri iseri ibagari le lunbei hanügübei lan. Busentina nadouruni aturiahani lebei lau aban aliihani dan Ebanheliu lani Huan, kapítulu 1, bersíkulu 1 lumoun 5. Dan le lagumeserubei sun katei, aniheinhali meha dimurei. Ani lúmañein Bungiu le dimurei. Ani Bungiu meme dimurei. Rubati arigei. Ligía lubeiti lagumeserubei sun katei. Lúmañein Bungiu Úguchili dimurei. Lídangiñe ladügei Bungiu sun katei. Ani úati ni kata adügüti le mama ladüga. Ligía íchugubei ibagari lun sun katei. Ani ligía arungougüdagüdübei hau gürigia. Harungougüdati lampu ligía lidan luburiga. Ani siñá lágili luburiga lampu ligía éiñegucha. Ka ubügüri ladimureha? Ubügüri dimurei. Katei dimureibei? Wabureme Hesukrístu. Numada, anihán úmebu sekretu láninabei inarüni le. Wabureme lan Hesukrístu inarüni le lunbei lídanba lan waliilida. So lidan badarunun lererun Bungiu lun baliirunun, baliihañein Wabureme Hesukrístu. Baliihañein libagari, ani baliihaña lubügüri libagari. Aba buga nariñagun ligíaba lan wáluaha. Hafu lan wafurendeirun lúmagiñe. So lidan wíchugun woungua lun Wabureme, mama waliiruña amu katei luéidigiñe waliiruñoun lan mapa to anügübaliwa lun seiri. Wabureme Hesukrístu tíribei dimurei to. Wabureme Hesukrístu tíribei mapa to. Agunbiraha nabu uguñe lun gawarabei lan badarunun banigi. Ladüga ligía áfuridagülebei lun sun bidumadein, ligía áfuridagülebei lun sun bituróbuli. Sun magundani le babagaridubei lidan bibagari, sun lénrengunga le ídangiñebei básügüra guenlé. Numada, masaminarabei biama, nitu, masaminarabei saragu. Ánharaba lun Wabureme uguñe, ladüga lagúahaña bun. Súdinitu lererun, ladüga lidan lan badeirunun lererun, ani bíchugun bungua lun furendei tani lan lererun, bíchuguña bungua lun bafurendeirun lúmagiñe hamaistrun maistrugu. Biní labu Bungiu weyu le uguñebei.